Nesil adından aytmayım. Nesil adından aytqanlar pek çoqlar. Amma ne, biz ana tiline keçtikmi? Tilni bilmeyenler nasıl añlacaqlar? Nasıl? Men insanlar aqqında yahşı tüşünmege tırışam. Yarı popolam olsun. Ağalarımıznıñ yüreçiği raat olsun dep. Biz reanimatsiyada degilmiz, biz intensivnaya terapiyadamız, belkim. Yañı nesil adından kim laf etecek ve angi dilinde? Böyle bir mevzunı körgende, belki de siziñ ilk fikiri bu yañı intelligentsiya aqqında laf etecegimni bekleysiñiz, amma bizde Salam aleykum, Krım na svâzi dep söyleyenler ve Lepestoçek klöna söyleyenler sesleri daa da çoq işitile. Yani, bugünki misafirlerimiz, misafirlerimiznen ile bu mevzunı aqqında laf etecemiz, qısmet olsa, inşallah. Timur bey, Osman bey, Timur bey, siz tilniñ saflığı içün qasevetlenesiñiz, Osman bey ise siz içün... Yarım papalam. Yarım papalam. Eñ önemlisi, bu ana tilinde qonuşasınlar, yarım papalam olsa da, da. Aslında çalışqan strategiya kiminki olur? Buyur, Timur. Men diñleyim. Birinciden, menim sizge bir sualim bar. Siz qorqmaysıñız, biz şimdi bizim auditoriyamıznı 90 fayızğa aman-aman kesecekmiz. Çünki ana tilimizde laf etecekmiz. Böyle bir nesi, riski bar, amma napayıq. Bu eksperiment olsun. Bu eksperiment olsun, nasıl olsa da. Ya. Ebet, yarım papalam, yani yarısı rusça, ukraince, inglizce ya da daa nasıldır tillerde laf etseler ve yarısına qırımtatarca laf etseler, bu endi büyük bir adım. Adım, e. Bir qaç yıl evelsi, men belesem, çoqça rusça laf ete ediler. Nasıl men ayttım bizim diskussiyamızda, kitap yarmalığında, Bizde böyle bir til ya da medeniyet, tarih böyle inkişafı ya da köterilgeni 2013, belki de 2016, yedi seneleri oldı. Soñ nasıldır bir tınçlıq. Köründi ki, sanki bir nesil, yaşlarnıñ bir nesili ketti meydandan. Evlenmişler. Digeri ise onıñ yerine şu vaqıt kelmedi. Ve şimdi körem, insanlar çoqça ana tilimizde qonuşmağa isteyler, tırışalar, yazmağa tırışalar, nasıldır bir yırlarnı, mem Ve Ya ondan evel yır yazmağanlar. Bar edi, amma... Ondan evel Server ağa Kakuramız yırlarnı yazdı. Bar edi, amma men bilesem, bu yıllar içinde, yani on yediden, misal olaraq, 2021-necemi, ekisinecemi, öyle çoq olmadı. Sizce, yarım papalam laf etsinler da, bir şey olmaz, bir zararı olmaz tilimize? Timur aytqan edi, ana o yarmalıqta, hayallarda tilimiz yaşay dep. Toqtañız, biz oña da daa daa ne ne tüşünem, bizge yañğıratmaq kerek. Yañğıratsa, yañğırasa tilimiz yeterli, yeterli. Çünki yañğırğanda ya da bir yazılğanda biz onı qayd etemiz, tarih içinde qayd etemiz ve ondan soñ ileride buna esaslanıp tilni canlandırmaq mümkün. Mına böyle bir menim, bilmeyim nasıl deyim, ketişatımı, protsessini böyle etip biz tilni canlandırmaq olamız. Mence. Şunıñ içün yarı papalam olsun, 100 fayızdan 10% laf etsinler, amma laf etsinler. Bu bağ üzülmesin. Ve men tüşünem, bağ üzülmedi. Bağ üzülmedi. On üç, on üçünci seneden 21-nci senege qadar üzülmedi. Belki de bir sükünetke daldıq, çünki on dörtünci sene bu büyük bir stress. Bu şok seneleri. Üzülgenini aqqında men aytmadım. Üzülmedi. Amma o nasıldır bir talda oldı. Aslında kitap yarmalığımızda sizde başqa bir fikir edi. Yoq, men hayallarda aqqında dedim, ebet. Yoq, hayallar içün de degil, aslı yarım papalam. Menim fikirim edi bir, bu yırlarda, bu media insanlarda, aytarmız öyle, o yarım papalam olsa, halqqa da Halq da olarnı körip, yarım papalam laf etecek. Mümkünmi, efendim? Buyurıñız. Baq, sen deysiñ, media, yani cemiyetke belli bir insanlar ana tilinde laf etmeliler, temiz ana tilinde, öylemi? Razım. Mına, amma, baq, biz Doqsanıncı senelerin alsaq, on üçünci senege qadar temiz ana tilinde çıqışlar bulundılar. ATR olsun zamanı, yırlar olsun zamanı. Amma ne, biz ana tiline keçtikmi turmuşta? Keçmedik. Biz keçmedik. Til nasıl vaziyette olğan edi, öyle de qaldı. Amma tilini isteyenler bilmeye siyasiy Eñ azından o eşitile edi. O eşitile edi. Televiziondan, gazetlerde, misal olaraq, Yañı dünyanıñ, Qırımnıñ ve Yıldıznıñ abunecileri nasıl edi? Bilmeyim. Misal olaraq, on dört, on beş seneleri Qırımda beş biñden ziyade abuneci edi. Ebet, halqqa baqsaq, bu az. Amma şimdi, bugünge baqanda ebet çoq, Amma şimdi Yañı dünyanıñ eki Eki buçuq, üç biñge yaqın abunecileri bar edi. Şimdi qaç Yañı dünyada aytsa? Yañı dünyada biñge yaqın, dey müdirimiz, onıñ içün inanamız buna. Men ne tüşünem? Amma bu tesir ettimi ya da yoq? Aytma. Laf etkenlerge tesir etmedi, mence. Eñ azından oquğanlarğa. Oquğanlarğa, belki de, tesir etti. Amma baq, men ne tüşünem, bu çıqışlar, temiz ana tilinde olğan çıqışlar, Olar baqılmay. Publik, o baqılmay. O menimsilmey adamlarnen, añlaysıñmı? Adamlar buna müzey bir eksponatı dayın baqalar. Razım. O baqılmay. Soñ ne kerek? Faydası yoq da. Bu yırlarından ise faydaları bar, çünki er kes onı, bilmeyim, tekrar-tekrar yırlap başlay. Yahşı, öylese, ne faydası bar yarım papalam yırlardan? Belkim, rus, Belki de yırlarda ingliz olsun, belki keçeyik. yırlarda olsun. Elbette, bilmeyim, bir Nariman oca çıqsa, elbette, o yarım papalam laf etkenini aslı da, nu, men bilmeyim. Laf etmey. Öyle laf etmey ğaliba. Öyle nastroykalarda yoqtır onıñ. Bazovıy nastroyki degen kibi, ya. Amma siz işte başqa bir baqışnen baqıñız. Yani tilni bilmeyenler nasıl añlaycaqlar, nasıl alacaqlar, ya? Nasıl? İşte olarnıñ baqışnen baqıñız. Razım, bir taraftan razım. Amma diger taraftan olar bu konstruktsiyalarnı aqılda tutalar ve endi soñ olar temiz ana tilge keçip olalarmı, yoqmı, bu büyük sual. Biz Mence, baqamız, sen vaqıt adamlarğa pek sade kösterecek. baqasıñ. Adamlar tap o qadar, bilmeyim, primitiv degiller de. Biz sennen nasıl... Biz onı baqamız. Şimdi baq, Bu doğru sözni men aytmadım, primitiv Yoq, amma degiller. sen Bu deysiñ, sen aytıñ. olar qabul ettiler ve Ömür boyu böyle laf eteceklermi? Men insanlar aqqında Yoq. yahşı tüşünmege tırışam. Tırışam. İsteyim ve tüşünem. Men bilesem, bu, bilesiñiz angi problema? Bu bizim problemamız. Yani mediada da çalışqan ya da gazetlerde çalışqan adamlarnıñ probleması. Ve blogerlerniñ. Blogerlerniñ, elbette, bu yañı bir nesil, media nesil. Media nesili, Media nesil, elbette. Olar güzel bir produkt yapsa, media produkt ya da kitap bir güzel bir yapsalar, elbette, belki de, daa bir adım olur. Yani, böyle yarım papalan yırlardan soñ endi keçirecekler ne, böyle bir yüksek seviyede yapqan bir media produktlarına ya keçirecekler, qısmet olsa, belki de. Amma bu da eksperiment, ğaliba. Bilesiñiz. Vaqıt bereyik, baqayıq. Vaqıt degil. Elbette, biz protsess içinde. Sen belli insan olaraq çalışmalısıñ. Men kene de mına qaytam öz maqaleme, qarışıq til bu instrument, alet. Biz onı qullanmalımız. Mına bu elimizde. Yoq, ne içün sen öylese qarışıq tilde yazmaysıñ? Men qarışıq tilde ne içün yazdım? Çünki men endi 35 yaşında bir aqaydım. Aqayım, añlaysıñ? Amma on yıl evel men qarışıq tilde laf etken edim, yazğan edim, belki de, bilmeyim. Aslında yazmağan edim, laf etmegen edim on yıl evel. Öyleyse siz öyle başladıñızmı laf etmege? Ey, bu bilmeyim nenen bağlı. Bir parça toylar alıp bardım ve alıştım. Amma bu alışmanen bağlı. Ve bizim böyle bir vazifemiz, mence, cemaat ögünde çalışqanlar, publiçnıye lüdi, Amma biz. Bu vazife, bu aletni alıp, onı doğru yolğa yöneltmek. Amma bir sualim bar, biz 30 yıl içinde, aman-aman otuzdan da ziyade Qırımdamız, biz alışmadıqmı? Alışmadıq. Bizim bayağı bir, nasıl deyim, stress vaqialar oldı. Ya biz stress vaqialar içinde yaşaymız, aslında bu bizim normal ştek vazifemiz. Amma ne içündir, misal olaraq, bu bizde 44 senesi eñ büyük stress vaqia oldı. Yani sürgünlik. Ne içündir biz anda. Men bilesem, siz daa sualni netmediñiz, qoymadıñız Osman bey içün, amma men bilsem, siz cevabını bileysiñiz ne içün. Çünki başqa bir tilni, tilni bizim qartlarımız bilmez ediler, belki de. Ve bu kimniñ problemi? Kimniñ meselesi? Büyüklerniñ meselesi. Ne içün büyükler unutmadılar, biz ise qarışıq tilde laf etseler, maşallah deymiz. Toqta, toqta, büyükler unutmadılar, amma Özbekistanğa sürgün etilgende olar endi unutıp başladılar. Başqa tilni qullanıp başladılar. Olarnıñ balaları endi başqa tilde laf etken ediler. Ya özbek, ya rus, ya da, bilmeyim, tacik tilinde laf etip başladılar. Men bilesem, bir noqta qoymaq kerek bu meselede. Em de başqa bir ne suallerimiz bar, elbette. Kitap yarmalığımızda men size böyle bir sual qoydım. Yani ne yerde yaşay qırımtatar tili? Siz maña cevabını berdiñiz, hayalarda ekenmiş yaşay. Bu şaqa edi. Şaqa elbette, amma yarısı gene de, yarım popolam gene de, da? Ne içün? Ne içün? Öylesem, hayalarda yaşasa bizim tilimiz, biz böyle bir yayını kim içün yapayıq işte? Bizim ağalarımız, ağalarımıznıñ yüreçiği raat olsun dep. Birinciden, bizim yüreklerimiz raat olsun. Buna qoşulam, buna qoşulam, yahşı. Ekinciden, nu, Men ayttım, misal olaraq, men ayttım hayalarda. Amma bu, ebet, şaqa edi ve men soñ devam ettim ve böyle ciddiy şekilde cevap bermege tırıştım. Ebet, bir taraftan bu aqiqat, o hayalarda yaşay. Biz isteymiz, Yahşı, men biz aytmam, men isteyim, tilimiz tek nasıldır bir aşhanelerde, yani aş odalarda laf etkenden ğayrı, evlerde laf etkenlerden ğayrı, ebet, çıqsın şeerge, soqaqlarğa ve çoqça qullanılsın. Men tüşünem, tap aşhanelerde de yoq, degilmi? Yoq, men... Bazı, bazı aşhanelerde yoq. Bazı, amma bazılarda bar. Bazılarda bar, elbet. Ve, amma diger taraftan, o, ebet, çoqça yaşay bizim kitaplarımızda, bizim gazetlerimizde, olar da sağır. Da. Demek, ümüt bar. Da. Ümüt bar, bu 100%. Men aytmayım, aydav, yatıq ve ölemiz. Belki de biz böyle aytsam, biz reanimatsiyada degilmiz, biz intensivnaya terapiyadamız belkim. Soñ kim bizni añlaycaq, ölesem, Osman bey? Kim bizni añlaycaq? Men tüşünem, mına, biz baqarmız raqamlarğa, qaç biñ, qaç biñ baqar, men ümüt etem, biz biñge, biñni keçermiz. Aslında bilesiñiz ne aqlıma keley, Edip bey, Lenur bey ile olarnıñ bir podkastı bar edi ğaliba, ya? O daa sağmı, yoqmı? Ğaliba yoq. Ğaliba yoq. Belki o cevabı. Mence, Menim sualimge. Mında başqa bir mesele, çünki Edip bey, men laf etken edim, o. Temiz ana tilinde laf etken, em seslendirgen, bütün mına bu ı, ü sözlerini, seslerini seslendirgen adamların qıdıra. Onıñ içün az olğanından bu leyha şimdi toqtaldı. Em de başqa mesele bar. Para meselesi, ebet. Men bedava yapam, men bilmeyim, ne içün para meselesi çıqa. Yoq, men Sen bedava yapasıñ, ebet. Amma men bilesem, Edip çıqarğanda o böyle keyfiyetli istey edi yapmağa. Sağ ol, menim demek keyfiyetsiz. Toqta, sen operatorlarnı çağırasıñmı? Yoq. Eki doğmuş qardaşım çalışa. Telefonı qoyam ki. Mına. O ise operatorlarnı çağırıp, sesnen kim çalışa çağırıp, men bilesem, e. Onıñ içün olarğa da bir birazçıq para bermege kerektir. Çünki bedava, yazıqlar olsun, bizde tek biz çalışamız. Lenora hanım, toqtatsañız. Buyurıñız. Keçken sefer men mına bu leyhada olğanda, biz eki tilde Ya, eki tilde keçirdik. Men edim, Enise oca, Ernes Pırtıqov olğan edi, Afize Yusuf qızı. O eki tilde keçirildi. Ve onı qaç biñ adam baqan, 6000 mi, 7000, altı biñge yaqın. Çoq ğaliba. Çoqça. Ve er kes, men izaatlarnı oquyım da YouTube saifesinde, Er kes Afize Yusuf qızınıñ sözlerine qoşula edi. Yani adamlar añlaylar şunı, bizni añlaylar. Bu nenen bağlı, seyirler desek? Mevzunen. Mevzu meraqlı olsa, baqalar. Mevzu meraqsız olsa, sen rus tilinde, ingliz tilinde, nasıl bir tilde laf etseñ, baqmazlar şunı. Yahşı, men diger misalni ketirerim. 21, kiçik aynıñ 21 künü bu Halqara ana tiller künü de sayıla. Biz dostumnen yaptıq bir kiçkeneçik içtimaiy ağlarğa kiçkeneçik video, eki tilde. Birisi ana tilimizde, ekincisi rus tilinde. Ve men ne içün ayttım on fayız baqacaq? Ne içün? Çünki on kere ziyade rus tilinde baqtılar. Mence, bu böyle tesadufen bir şey. Çünki menim seyirlerim aynılar. Siz, siz söyleyen bir ne, şu geçen yayınıñıznı hatırladıñız ki, Uyanda men laf ettim rus tilinde ve ğaliba Ernes bey laf etti. Ernes bey ve Enise oca yarı papalam. Yarım papalam yani. Ya o bilingval şekilde laf etmeye, ya öyle bir işte onıñ strategiyası öyle var. Em de men oña rica eterim. Amma ğaliba bu işte bu böyle raqamlarnı biz topladıq. Ne içün? Ne içün? Çünki eki tilde edi. Eki til. Şimdi, şimdi baqarmız, şimdi baqarmız elbette. Seyirciler, siz baqarsıñız, e? Siz daa biznen ile, ya? Osman bey, men sizni sıq-sıq nede, böyle bir svetskiy tusovkada körem. Siz o yanda, işte, bilmeyim, nasıl olıp çıqaysıñız? Men onda jurnalist olaraq. Jurnalist olaraq, yani. Aslında bu tusovkalarda angi tilinde laf eteler? Bizim yaşlarımız angi tilinde laf eteler? Sen mına bu yaşlarnen nasıl bir tilde laf etip başlasañ, o tilde cevap bereler, mence. Çünki mına yarmalıq, kitap yarmalığını alsaq, men başta belki de rus tilinde başlayım, çünki körem ki, adam, bilmeyim daa kim olğanını, bilemi, añlayım. Soñ tesadüfen degil, yoq, bu menim, ebet, strategiyam, Ara-sıra ana tilinde sözlerni keçem. Yani olar fiyatını sorağanda qaç kümüş tura, men deyim, 150 kümüş. Ve baqam, añladıñmı, berdimi bu? Ve ilâhre, adım-adım. Men tüşünem ki, kene de mına yarı papalam deymiz, tamam bu tilde laf eteler, qarışıq tilde laf eteler. Biz bunı kene de nasıldır qullanmaq, faydalanmaq bundan mümkünmiz. Red etmek, mına men sennen tek ana tilinde laf etecem printsip boyunca bu olmaz bir şey. Men bu kliyentni soñ müşterini men coyarım, añlaysıñmı? Biz coyarmız bu müşterini. Onıñ içün Siz eki tilde laf eteler. Biznesmen kibi laf etesiñiz, öyle Men satıcı olaraq laf etem. Biznes strategiya. Ana, ana. İçtimaiy ağlarda angi tilinde laf eteler? O şinçik büyük bir bizim yaşayışımıznıñ qısımıdır, onıñ içün angi tilinde Men bilesem, içtimaiy ağlar bu qısımçıq degil, bu büyük bir qısım. Büyük bir qısım, ya. Bazılarda bu. Yaşayış mümkün demege. Bazılar er vaqıt oturıp baqalar olarnı. Nasıl tillerde? Yahşı sual. Bir taraftan, ebet, bar rus tili. Bir taraftan. Bir taraftamı? Ve o çoq. Ve o çoq, yahşı. Ekinci taraftan, ebet, ana tilimizge, men aytqanım kibi, ana tilimizge keçkenimizni men körem. Belkim bu menim dostlarım arasında, belki de, belki, amma men çoqça körem, em Adiy insanlar, blogerler degil, tırışalar bir şeylerni ana tilimizde yazmağa. Bir şeylerni bu selâm aleyküm salqın qalıñız. Yoq, bazıları. Maşalla yazalar. Maşalla yazalar. Ya Bu sözni pek seveler. Bizim mesajları aslı aslı. Amma anda çeşit variantlar bar, maşalla, maşalla. Kene de, Timur, baq, men biraz, sen ne demek isteysiñ? Men demek isteyim. Qarışıq tilde yazalar. Bazı insanlar qarışıq, bazıları, men körem, olar büs-bütün ana tilimizge keçmege tırışalar. Belki de hatalarnen, belki de rus sözlerini qoşup bazılarda ya da diger tillerden sözlerni qoşup, amma olar tırışalar ana tilimizde. Ve bu büyük bir adım ögge, ebet. Men mında ne qoşıp olam? Kene de, bu ayrı bir blogernen bağlı. Yani biz, mına, Lenur beyni añıp keçtik. Lenurnıñ saifesinde sen rus tilinde izaatlarnı köresiñmi? Yoqtır. Seyahat deresi degen soyu. Yoqtır. Onıñ izaatları tep-temiz ya türkiy olsun, türk tillerinde yazılğan. Kimerde Qazahstan qoşula, kimerde Tacikistan ve ilâhre. Onıñ saifesinde böyle şey olmaz, çünki o özü nasıl qoydı, men mında ana tilinde laf etem, ana tilinde çıqaram. A onıñ auditoriyası aslı kim? Balaban, büyük, kim olğanını men bilmeyim, amma balaban. Men bilem, balaban olğanını men körem, amma ne? Em Qırım, em Tek Qırım degil. Türk dünyasıdır. Em Qırım, em Özbekistan, em Türkiye ve ilâhre, ve ilâhre. Maşallah. Amma kene de, mına, Bu, meselâ, mevzu rus tilinde keçse edi, izaatlar da rus tilinde. Biz, nasıl deyim, mod kösteremiz. Biz yönelişni kösteremiz. Mına, nasıl tilde bu mevzu olacaq, ya da laf etecekmiz, ya da izaatlar olacaqlar. Aslında, Osman bey, siziñ kibi blog, bloglar, podkastlarmı, olarnıñ kelecegi barmı aslında, yoqmı? Qırımtatar tilinde geçen işte ya da yazğan podkastlar. Men tüşünem, adam sağ olğance kelecek bar. Ümüt bar da. Eyi, eyi, ümüt bar. Adam olmasa, belki de ümüt kesilir. Amma, baqıñız, biz Sen öz aqqında aytasıñ. Men öz aqqımda aytam. Nesil adından aytmayım. Öz adımdan aytam. Amma köremiz ki, endi qaç Asır devamında halqımız çekişe. Men tüşünem, bu 1783-nci seneden başlana, Kiçik Kaynajır bir uzlaşmadan soñ. Ve biz til coyulacaq, til ğayıp olacaq deymiz, amma ep o yañğıray. Yoq, men belesem, tap o yılları Ne til içün? Men coyulacaq tapandan demeycek. sayam. Ne, bilmeyim, muşkül devrini men o zamandan sayıp başlayım. Nu, belki de, amma. Yoq, muşkül zamanı, ebet, şu vaqıttan başlanadır. Aslında, biz laf etmeye başlayanda, siz nesil aqqında laf, bir söz söylediñiz ve işte bizim muzakereye bu, bu mevzuya qaytarmaya ister edim ki, nesil adından bizde kim laf etecek ve angi dilinde laf etecek? Aslında, nesil adından söyleyenler, laf et, laf etkenler varmı bizde şimdicek? Yoq, men bilesem, pek çoqlar olar. Laf etkenler. Men tüşünem. Biz farqlı dünyada. Nesil adından aytqanlar pek çoqlar. Çünki. Kim? Misal olaraq. Misal olaraq, ya. Men tek üç taneni tapam. Üç tane, tap üç tane. Söyleñiz, kim olar? Mence, nesil adından laf etip başlağanlar ve peşman etkenler, mına, bu añılğan, tap mevzunıñ başında añılğan Cimdin, mı arda degende, ondan soñ, bir zamanda bar edi, şimdi yoq olğan Yantıq. Beyimiz, o da bir talay böyle şübeli derecelerni bastı. Em etnonim aqqında basqan edi, em bütün dünya siyaseti aqqında yazğan edi. Ondan soñ yoq oldı. Bilmeyim, qayda. Mına, ve Bilgi qavesi. Ve onı şimdi Ebediy tilge ilişmeleri, yani o bir qaç. Eye, literaturnaya himera dedi, neponâtnıy kokteyl kompot dedi, bizim Bağçasaray lehçemiz siziñ ebediy edebiy tilnen iç alâqası yoq degen edi ve ondan soñ ne yaptı? Ayrı bir dercenen, yani publikatsiyanen yazdı, menim iç bir itirazlarım yoq, u menya net pretenziy k literaturnому yazıku. Bu ne demek? Adamlar... Pokayaniye. İzvineniye. Pek meşur şimdi usul. Mence, olar böyle nesil adından ya da büyük bir gruppa adından laf etip başlasalar ve soramay laf etip başlasalar, olar peşman eteler. Men... Ya kim razılıqnı bere? Kim razılıqnı bere? Abuneciler. Abucineler? Sayısı, olarnıñ sayısı. Sorasañ, sorağanları da yoq. Lenur hanım, mende sual. Kim razılıq bere, nasıl taraftan bu sual? Yani razılıq berecek olarğa ve olar aytacaqlar, yani ya da Yoq, bilesiñiz, olar mına şimdi aytalar Osman bey ve. söyledi da, olar nesil adından başladılar laf etmeye ve Peşman, peşman oldılar. Ya. Yani pokayaniye sözleri peyda oldı, başqa sözleri oldı. Soñ kim razılığını bere? Em er insan nesil adından ya da halq adından, biz pek, bizim halqımızda pek çoq insanlar, kim seve bütün halq adından aytmağa. Böyle insanlarımız var. Amma ne olarğa, ne içün olar öyle yapalar? Çünki olar köreler, olarnıñ auditoriyası östi. Bar, olarnı oquylar, olar aqqında laf eteler, nasıl bir subetlerni Amma kene de deyim, bu auditoriya balaban da olsa, cimdin kene de mına artqa qaytmaq peşman etti. Ne qadar büyük auditoriya olsa, amma sen soramasañ razılığını, susıp oturmaq kereksiñ. Amma, misal olaraq, er yırnıñ tübünde onıñ Maşalla sözü bar. Amma maşalla sözü olsa bile o duya da, duya da. O yırlağanda köre de, ana, şimdi adam oynamay yırını eşitkende. Onıñ içün kene de men qayd etem şunı, ale da, belki de yañılam, belki de, amma men körem, o Krım na svâzi degen yırnı qullana, er kesge tarqata, amma mı arda ve bu ayrı bir yır. Söz, men bilmedim, a, o. İç qullanmay, qorqadır, ketmedi bu iş. Yani kimse razılığını bermey, şimdi kimse bermez, bilmeyim, belki de 30 yıl evel belki de bere ediler. Krım na svâzi yırına razılıq berdiler. Çünki anda. Farqı ne? Baq. Menim içün farq yoq. Men Seniñ soñ içün farq diñledim. yoq. Sen bütün metnni oqudıñmı? Bütün metnni oqudım. Biz metin aqqında değil mi? Laf Men etmeyik, tüşünem ki, biz kene de, mına, baqıñız. reaktsiya aqqında. Krım na svâzi bu iç bir böyle şiar degil. Yani o nesil adından aytmay. O, tek Qırım aqqında bir şeyler ayta. Amma mı, mı, Arda dey. Yani biz ordumız. Er kes Ve içün. bütün auditoriyanı alıp, öyle adlandıra onı. Yani Ardanen. Bu tarihiy taraftan doğrumı, yoqmı, men şimdi aytamam. Toqta, Men tarihçı degilim. Tarih barmı? Yoq, yoq, toqtañız, toqtañız. Mında, mına, pekitip qoyulğan bir şey bar. Mına şiar bar, Mı, Arda. Ve elbet, adam bunı oquğanda, endi şübelene, men buna kirecemmi bu safına ya da kirmeycem. Şunıñ içün Bu nasıldır bir. Razılığını bermeyler. Mence böyle. Biz azır degilmiz, ğaliba, böyle bir meselelerine. Biz toydıq o böyle Toyduqmı? Biz, ğaliba, biz böyle bir adiy şekilde biz laf etmedik, ğaliba. Siyasetçiler halq adından pek seveler aytmağa er vaqıt. Soñ olarnıñ barmı auditoriyası? Güzel bir sual. Güzel bir sual. Olarğa rey berecek adam şimdi qaldımı siyasetçilerge? Men atta bilmeyim siyasetçiler kimler şimdi. Kimler? Eee. Bu birinci sual. Qırımda iç biri qalmadı. Aslında nesiller adından laf etmek bu riskmi, bu ne, mesüliyet, azatlıq ya da cesaretlik? Nedir o? Bu mesüliyet. Mesüliyet. Bu mesüliyet ve misal olaraq men birden, apansızdan böyle çıqıp. Nesil ya da halq adından iç bir vaqıt bir şey aytıp olamam. Mence, Men öz fikirimni bildire bilem. Men kene de tekrarlayım, ebet, amma men öz fikirimni bildire bilem. Olarğa bir kimse, bu fikirge bir kimse qol tutsa, Men quvanarım. Bir red etse bu fikirni, menim fikirimni, men tüşünerim, ne içün öyle, ne içün ve olar nasıldır bir delillerni ketirseler, yani argumentı ketirseler, men olarnı oqup, misal olaraq, Tüşünerim, belki de fikirimni deñiştirerim. Belki de. Belki. Oh, seniñ fikriñni deñiştirmek Yoq, Timur bey o qadar ne, çoq fikrini deñiştirmey, men bilem endi. Ya. Men tüşünem ki, tecribesizlik, neopıtnost. Mına men diñleyim ki, Timurnı, o ne içün böyle dey? Men öz adımdan aytam. Soñ baqam, razı oldılarmı, begendilermi. Kerçekten tüşünemim, sen başqa bir nesildesiñ, sen endi büyügen bir balasıñ ve tecribesi... Toqta, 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 Ruslan. Men şu nesildem, çünki şimdi aytalar, qırqqace ya da 45. Buña inanma, sen bilesiñmi, içtimaiy ağlarına inan. Anda kategoriya mına, 25, 34, 35, 44 ve ilâhre. Yasaqram TikTok, ya. Eyi, eyi. Mına olar pek yahşı köstereler. Odnoklassniki. Sen endi bayağı çıqqansıñ, maqaleler yazğansıñ, gazeta boyunca. Men, men TikTokqa endi ebet kirmem, Facebookqa endi. Siz büyük laflar söylemeñiz, kim bile, belki yarın biz sizni TikTokta köreceğimiz. Tüşünem ki, saña endi atılğan ediler. İlişken ediler, şamar aşağansıñ, böyle desek. Ve ondan soñ, ebet, sen endi tüşünesiñ, kerekmi, yoqmı? Öyle. Amma biz añılğan bir bizden soñ ketken nesil, o da bunı bilmey. O da bu vaziyetke dalmağan edi. Onıñ içün qolay-qolay ayta. Amma cemaat ne yapa? Cemaat terbiyeley. Ve endiden soñ mına. Terbiyeleymi, yoqsa ümütni keseymi? Terbiyeley. Siz öyle düşünürsüñiz? Men ğaliba, Baqıñız, kimerde eger bazılar olar insanlar ümütni keseler ğaliba. Olarnıñ Ümütni kritikalardan keseler. soñ endi bir şeyler yapmaya Ümütni aslında. keseler, amma ümütni da böyle asrağan soyları da bar, men Barmı? tüşünem. Faaliyetini devam etse bu adam, Cemdin daa yırlarını yazıp devam etse, demek ümüti kesilmedi. Demek adamlar terbiye bergen ediler oña. Amma Tavsiye ne, amma degeni. nege, yahşı, bu misalni alsaq, ya nege oña terbiye bermege? Camdiniñ misali olaraq, evel yahşı yırları bar edi. Amma olar, mence, Camdiniñ özü icadı degil edi. O, mına, adamlar böyle bekler, temiz ana tilinde olğan yırlarnı bekleyler. Ve o, böyle yapqan edi. Amma şimdi endi özcesine, özcesine Ya kim onı bekler edi? Angi nesil onı bekler edi? Aslında bizde... Büyükler, mence, büyükler onı bekler Büyükler, edi. elbette, amma zaman başqa. Şimdi o köre ki, büyükler çetke keteler, onıñ yırlarını diñlemeyler, yañı nesil, 30 yaşına qadar daa kelmegen bir nesil onı diñley ve o, endi olarğa çalışa. Aslında bu nesiller farqlığı aqqında laf etsek, nesillerimizden aslı farqı varmı, yoqmı? Yani, bilmeyim, on yıl ögüne, 20 yıl ögüne biz aynı ştek meseleler aqqında laf ettik, yani til saqlanuvı, medeniyet saqlap etmekni ve başqa-başqa sualler, olar aynı sualler aqqında biz şimdi Ve laf etecekmiz. Ve laf etecekmiz, amma. Men bilesem, daa eñ azından 50 yıl laf etecekmiz bu meseleler aqqında. Soñ? Men ne qaytmaq isteyim mına aytqan lafıma. Qaytıñız. 1783 üçünci seneden biz vaziyetimiz deñişmey. Bu Bu sözlerni aytma. Bu basqıdır. Basqı vaziyeti, davleniye. Mına. Ve biz bu vaziyetten daa çıqmadıq. Bizni toqtamadan ura bereler. 83-nci sene, ondan soñ 1937-nci sene, ondan soñ 44-nci, ondan soñ 90-ncı ve ilâhre. Vaziyet deñişmey, vaziyetimiz aynı, onıñ içün suallerimiz de, yani kimligini saqlamaq, tilni saqlamaq, medeniyetni saqlamaq, bu, bu deñişmeycek. Amma nesi başqaca? Cevapları. usulları, çezme yollar başqalar. Bilesiñiz, toqtañız, Timur bey, toqtañız. Keçen Merkez sezonda biz Alime hanımnen, Alime Abselâmova, menim ştek dost, em dostum, em de işdeşim, elbet, biz laf ettik ştek aile aqqında, böyle bir araştırmalarnı biz yaptıq ve neticelerinen paylaştıq bu yayında. Ve bazı adamlar bu ştek video leyhanıñ dibinde yazdılar, kimge kerek bu boş laflar? Aslında, işte, Canıñız ağırdımı? Yoq, ağırmadı. Amma biz içün bu, ğaliba, böyle bir signal deñ kibi, yani biz azır degilmiz. Siz şimdiki adamlar deñişti deysiñiz, usullar deñiştirdi, deñiştirdik, yani maña köre, yoq. Kendi, biz bilmeyik bu adamnı. Bu tesadüfen çıqqan bir izaat. Tesadüf degil, o birinci kere degil. Bu Böyle adam. laflar, tek bu adam degil. Tek bu Böyle adam degil. Mence, bu pogreşnost. Pogreşnost. Yani, öyle laflar er zaman olacaqlar. Yani, birisi kelip, ay, ne kerek bu laflar deycek. Zaman deñişmez, mence, adet de deñişmez. Buna Amma böyle fikirler bar. Qulaq asmaq kerekmey, mence, buna. Ne içün böyle fikirler bar? Çünki laflardan soñ bir şey ketmey. Aqiqaten desek. Toqta, ya aile mevzudan ne olacaq eken? Ya bizim işimiz öyle, biz siyasetçiler degilmiz, elbette, biz işte bir informatsiya veremiz, neticelernen paylaşamız, siz endi baqıñız ne yapacağımız. Ne içün böyle, men aytmağa isteyim, ne içün böyle sualler doğa? Çünki halq alıştı, ya, bir şeyler yapmaq kerek. Ve bizim yayınımızda da, men 100% eminim, aytalar, ya bu til, laf eteler anda, bir şeylerni Tek özleri içün yapalar şunı. Aqıl ögreteler bir kimselerge, soñ çıqıp rusçağa keçecekler ve ilâhre. 100% olur. Bir kimse 100% onı yazar. Yüz fayızdan bir qaç fayız böyle yazar men, böyle aytar edim. Yoq, nu, bir kimse yazar. Eyi. Çünki bu laflardan soñ iş yoq, areket yoq. Nasıl, toqta, Ebet, lafımızdan bu, soñ bu, nasıl bir areketni bekleysiñ? Bu bizim Biz seninle nasıl tilde subetleşemiz, bu kamera olmasa? Toqta, bermiz. Öz fikrini söylesin endi. Endi unuttım. Ğayrıdan başlayıq. Ebet, biz, bizim qolumızda az. Ebet, biz er keske barıp, ana tilimizde laf et, aytıp olamazmız. Bu çalışmaz. Bu çalışmaz, ebet. Atta aytsañ da, Bu çalışmaz, 100%. Amma, amma siyasetke ya da blogerlikte yapqan birisi eşitse bunı, eşitse bu fikirni, aqılda qalsa ve o tırışsa, Yarısını olmasa da, bütünley olmasa da, yarısını ya da 30 fayızını, fayızını ana tilimizde alıp barmağa, aytmağa çoqça bu endi fayda olur. Men qaytmaq isteyim. Men qoşmaq. Siz deysiñiz, mına ailege bağışlanğan yayın. Men onı diñledim. Soñ bir Ve şeyler añladıñızmı? göñlümni aldı, uteşila. Ve Men tüşünem ki, bu yayınıñ nesi keregi, ne keregi bar edi? O, añlata, biz kimmiz, biz nasıl bir halqmız, cemaatmız, o maña bunı añlata. Men bu bilginen soñ ketip, endi, nasıl deyim, añlayım ki, biz bir yoruq, normal, normağa uyğun bir halqmız. Ve bu Eminlik içinde olsa, sen de özüni, bilmeyim, yahşı duyasıñ, eñ azı yahşı duyasıñ. Bu eyi duyğu içün bu yayın kerek olur. Timur bey, öylesem, etraflarımızda, içtimaiy ağlarımızda yaşayış aqqında, elbette, haberiñiz bar, elbette da, yañı tanılğan, birazmı? Siziñ jurnalist ştek tecribeñiz var, ya? Var, biraz utanam. Ne? Utanasıñızmı? Amma biraz Nasıl olsa, nasıl olsa da, elbette haberiñiz var. Yañı tanılğan qırımtatar blogerlerin, artistlerin aslında sözlerinde ne eşitesiñiz? Bu aqqında tüşünmedim, doğrusını aytsam. Men bilesem, kene de biz intensivnaya terapiyada olsaq da. Asıl bir fikir peyda olmay yoqsa? Ümütimiz doğa. Ümütimiz bar. Ve soñki vaqıt çoq yaş, bir kimsege bilinmegen artistler peyda olundı. Ve olar, men baqam, olar tırışalar özleri yazmağa, yırlarnı, olarnı icra etmege. Ebet, bazılarda keyfiyeti. Sen yengilce baqsañ şuna. Poproşçe, poproşçe, ya. Bazılarda keyfiyeti, ebet. Amma, baq, men, men bir şeyni añlamayım. İçtimaiy ağlarda, men bilesem, eñ azından on-on beş ocalar bardır. Yazıñız olarğa. Soñ? Men bilesem, bir kimse red etmez. Ya biz stil aqqında laf etmeyik şimdiki. Nesil nenen yaşay, yani angi fikirlernen yaşay, biz onıñ içün söyleyik işte. Aslında, mına, Arda aqqında başladıq laf etmeye, olarnıñ ne şu ümütni kestiler demege mümkün. Soñki vaqıt nesil bir şeynen yaşay. Para ne, para meselesinen. Para ne? Tüşünesiñmi, olar icat yapalar para içün? Yoq, icat, icat aqqında degil. Ya bu icat da, yır yazma, bu icat. Yır yazma. Tek yır degil, biz tek yır içün söylemeyik. Şimdi biz aytsaq, bütün nesil aqqında, mence, Men şimdi biraz özümni, özüm hatamnı tüzeteyim, çünki men şimdi bir ne aldım özüme, aytım, mesüliyetni, ayttım. Mence, şimdi çoqça ebet para meselesi. Ve bu yaş nesilde tek degil. Bu Umumen, Z nesili, alfa nesili. Men bilesem, bu umumen bütün halqta. Çünki nasıldır bir qıyınlıqlarnı, büyük bir qıyınlıqlarnı körgen soñ, Halq tüşüne, insan tüşüne öz aqqında, öz, onıñ bir yastıq tübünde nasıldır bir daa bir yastıçıq olsun. Zapasnoy variant. Zapasnoy variant, e. Sizce, Osman bey? Men ne iştem? Men iştem ki, olar milletke yaqın olmağa tırışalar. Şunıñ içün mına yañı olğan yırcı desek, bu, meselâ, Avdil, Nuri, Marlen, Kim, kimdi? Mına, olar iç bir zaman kimsege belli olmağanlar. Amma qırımtatar aqqında bir de, bir qırımtatarnen bağlı bir yırını yazıp başladılar ve körem ki, olarnı tanıdılar, pek de begenmeseler, amma tanıylar. Ondan soñ blogcılar desek, kene de men körem ki, Tek başlağan bir blogcılar, olar kene de milletke yaqın olmaq tırışalar, millet aqqında yazmaq tırışalar, kim olğanını añlamaq tırışalar. Mence böyle. Bilgi qavesi, mına o kim olğanını bu lehçelernen. Ya bu Bilgi qavesiniñ blogleriniñ auditoriyası nasıl soyu? Nesilniñ meraqı içinde tüşemi, yoqmı? Bütün nesilniñ. Bütün nesilniñ biz bilmeyik, bizde raqamlar yoq. Yoq. Men bilesem, ştek, elbette. Amma köre, özleriñizge Men, menim fikrime köre, iç bir bu, böyle bloglarnıñ bütün nesili olarğa qol tutmay. Yani olarnıñ merağı büs-bütün yoqtır. Amma bir qısımınıñ, ebet, bar. Çünki Bilgi qavesi olsun, Qırım toponimikası olsun, soñ ne daa bar, Ğayret, yani Başqaları da. Qırım ve ilâhre, olarnıñ öz auditoriyaları bar ve meraq. Men bilesem, bu aynı auditoriya, olar işte gruppalardan, bloglardan işte şey. Belki, belki. Ve baq, olar nenen oğraşalar? Özümiznen oğraşalar. Özümiznen, evet. Olar tışarığa baqmaylar şimdi. Evet. Biz tolusınen Evet. kim olğanımıznı Ve men, bilmek isteymiz. ve men buña qayğıram. Ve men bu aqqında aytam, biz özümiz, özümiz aqqında tüşünmek kerekmiz. Çünki olsun qarışıq tilde, olsun rus tilinde, olsun qırımtatar tilinde. Menim tarafımnı aldıñmı? Yoq, amma biz til meselesinde, yoq, bazılarda men añlayım ne içün, misal olaraq. ğayret rusça alıp bara. Çünki belki de olarğa biraz ağırca ana tilimizde alıp barmağa. Belki. Belki de vaqıt keçer ve olar yavaş-yavaş ana tilimizge keçecekler. Ya da olarnıñ auditoriya añlamay, añlamay belki de. Kene de men qarşım buna, auditoriya añlamay. Kene de Toqta. Keçeyik mına bu eki yıl evelge olğan yayınğa. Qaç kişi baqtı? 6000 adam baqtı. A ondan evel olğan rus tilinde, tolusınen rus tilinde olğan Suprujeskiy dolg, yanılmasam, bir yayın, onı da 6000 baqtı. Soñ, bu nenen bağlı? Bu meraqnen, meraqlı mevzunen bağlı. Вы suprujeskiy dolg s intelligentsiей ne putayte, pojaluysta. Amma, añlaysızmı, til sebep degil. Til sebep degil. Mevzu, qaramanlar. Mına, qaraman meraqlı olsa, mevzusı meraqlı olsa, adam tapar, çareni tapar, añlamaq içün çareni tapar. Belki de, belki de. Menim bir YouTubedaki yaqında leyham çıqtı ve men tamamını bu endi añılğan yırcılar aqqında degen edim. Yañılmasam, Edip bey maña dey ki, oña telefon açqanlar, Prodüser, bu yigitlerniñ prodüseri. Adını aytmaq kerekmi? Ayderçik, Perçik bir zamanda edi, şimdi bilmeyim kim eken, nasıl özüni adlandıra. O, tolusınen añlamasa da, ne aytqanımnı, o soradı Edipten. Yani, ne aqqında dedi bu bala? İstegen çareni tapa. İstegen çareni tapa. Oldı. Amma bu istekni doğurtmaq kerek. Sen özüñ doğru bilesiñ. Yani o, onıñ produktı, onıñ içün ğaliba E, soradı. sen tüşüne Elbette, onıñ meraqı kereksiñ, bar nasıl edi. onı satmaq. Elbette. Aslında, itibar aqqında laf etsek, gençlerimiz içün işte bu, bu aktual mesele yoqsa yoqmı? Avtoritet işte. Men oqudım nesiller aqqında, mına olar da böyle şeyler. Ve mına soñki X, ondan soñ Y, ondan soñ Z, ondan soñ alfa nesiller. Eñ soñkileri alfa, Z ve X ve Y nesilleri, olar itibar degen şeyni red eteler. Olar buna işanmaylar. Olar tek özüni bileler, böyle yazalar. Mence, tamam öyle. Bugün birisine öz aqqını bermek ve o menim adımdan aytacaq ve men aslında nezaret etmeycem, kontrol etmeycem, böyle bir adamlar qalmadılar. Ayrıca qırımtatarlar o qadar peşman ettiler ki, mence, soñki zamanında, şunıñ içün itibar degen şey, lider degen şey yoqtır. Toqtañız, lider bu başqa mesele, bu başqa mesele. Amma itibar, yani avtoritet bu. Avtoritetler, Birden bozıp olasıñ. itibarlar, men bilesem, barlar. Er kes içün bar. Bardır, amma bu Toqta. ebediyen itibarı degil. Yoq, yoq, men aytmayım. Kumir. Er kes, er kes içün öz itibarı bar. Bir kimse içün bu belki ola bile ana. Belki. Belki. Ya da baba, ya da ilâhre. Amma böyle umumiy bir lider degen, Osman degen kibi, men bilesem, yoqtır şimdi. Ve nesiller, men mında razım, bu bu meselede men 100% razım. Nesiller şimdi, biz özümiz de. Tek özümizni bilemiz, özümizni qayğıramız. Ebet, bu normal şey. Eyi, bütün dünya böyle yaşay. Aslında gelecek nesillerge... Çünki biz özümiz, özümizni qayğırmasaq, kim bizni qayğıracaq? Kimse, doğru. Sizce, gelecek nesillerge böyle bir avtoritetler, yani itibarlar kerekmi aslı, yoqmı? Kerek. Kerek. Çünki nasıldır bir doğru yolnı demem, amma biraz yardım etmege Areketlerde olsun, işlerde olsun, men bilesem, olar kerekler. Sizce, kerekmi, yoqmı? Kerekler, belki de. Olacaqmı, yoqmı? Böyle bir itibarlar bizde yoqmı? Amma kene de, itibar degende, bu onıñ ep aqqı olmaz. O tek tevsiye olaraq birisine aytacaq ola, tek tevsiye olaraq, sovetovat. O, böyle aqıl ögretmek olamazdır. Onı diñleycek adam tapılmaz. Belkim biraz Mına böyle tüşünem. tenqit. O kerek. O kerek. Amma, ebet, tenqitni biz sevmeymiz. İç bir kimse onı Kimse sevmey. sevmey. Men bilem, Amma sizmi, ne, tenqit tenqit kerek. degende ne tüşünem. Tap, oy, anam, peyğamber, peyğamberimiz zamanında mına bu Toqta, tenqit, sen, toqta, toqta, sen men daa bilem, men, qartsıñmı? Sen endi qartsıñmı men endi? aytmayım, amma anda bir rivayet bar ki, hadis bar ki, mına tenqit nasıl doğru yapmaq. Degen hadis bar, rivayet bar. Añlaysıñmı? Tenqit aqqında o zamanda, bir biñ qaç, 400 yıl evel bu tenqit meselesi peyda ola. Nasıl mına bir, bir, bir qart, şimdi biraz tarihçi aytayım, tafsilâtlı bir şey, bir qart doğru abdest almadı. Yigitler şunı körip, ona nasıldır añlatmaq şunı tüşündiler, onıñ canı ağırmasın dep. Ve başladılar özleri de yañlış abdest almağa. Mına, bu tenqit aqqında rivayet. Añlaysıñmı? Onıñ içün tek qırımtatarları mevzusı, meselesi degil, bu bütün dünyanıñ meselesi, tenqit. Elbette, biz onı demeyik, amma. Bizni ayırmaq kerekmey bütün dünyadan. Yoq, men iç bir vaqıt ayırmayım. Aslında. Amma belki de kerek. Çünki biz özümiz arasında yaşaymız. Ve bazılarda bu taraflarda Biz özümiz yaşaymız, amma yarımadada özümiz degilmiz de. Yarımadada Seniñ özümiz degilmiz. qomşularıñ bar da, olar tatarlar degil de, olarnı da közde tutmaq kerek. Belki. On yıldan soñ. Amma biz er kesni közde tutıp, Özümizni yavaş-yavaş unutamız. Pek dülber sözler, amma sen yazıcısıñ, onıñ içün öyle dülber aytasıñ. Tamam, öylese soñki sual siz içün menden, on yıldan soñra tilimizden angi bir qabiliyetni bekleysiñiz? Teselli etmekni, talaşmanı, birleştirmesini ya da küldürmesini? Birden er şeyni bekleyim. Er şeynimi? Bekleyim. On yıldan, on yıl bu pek Az, müddet azdır. bir, iyi. Men bilesem, on yıldan o qadarlıq vaziyet deñişmez. Güzel prognoz bu, ğaliba, ya? Men bilesem, belkim prognoz olsun, prognoz. Tamam, baqarmız. On yıldan soñ baqarmız. On yıldan soñ, men bilesem, bu yayınnı baqarmız ve teñeştirermiz Qısmet olsa. vaziyetnen. Amma Men isteyim ki, Bu arzu? Men isteyim ki, bu arzu, menim arzum. İsteyseñ, çalış. Men çalışam. Peki. Söylesin, toqtañız, söylesin endi, ne istey? Men isteyim ki, on yıl, on yıl içinde olmasa da, belkim 20, 30, 50, 100 yıl içinde Bu bizim tilimizde tek qırımtatarlar degil ki, yarımadanı, yarımadada Bütün Qırımdakiler laf etecekler. Diger insanlar da, Bu diger havflı milletler degilmi? de. Bu havflı degilmi? Ya ne havflığı bar? Ya ne havflığı bar? Güzel, güzel bir arzu, baqarıq, on yıldan soñ ne olur. İşte biz bugün, bugünki yayını qırımtatarca Qırımtatar tilinde alıp barmaya tırıştıq. Bilmeyim, nasıl neticeler olacaq. İşte, baqıñız, qısmet olsa, belki da gelecek seferler da yayınımıznı qırımtatar tilinde alıp baracamız. Çoq sağ oluñız, bu merkez yayını baqtığıñız içün. Çoq sağ oluñız, körüşkence.